Nos a traves di e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou i medionan di prensa. Bon bini na e konferensha di prensa di Konseho di Minister riba 23 di yanüari 2020 ku tópiko Situashon aktual tokante Coronavirus 2019. Relashoná ku e tópiko aki nos tin awe huntu ku nos sintá na mesa Professor Dòkter Servin Keli ku ta Inspektor General di Servisio di Inspekshon di Salubridat Públiko i tambe Dòkter Melissa Arias, Direktor Interino di Sektor di Salú. I di e forma aki mi ke pasa palabra inmediatamente e ora ei pa Dòkter Keli. Bon tardi, bon bini. Nos ta. Bon tardi. Mi kier a rekonosé presensia di nos minister tambe, Minister Suzy Camelia Römer. Bon bini. Yes. Sigui numa. Si, bon tardi, bon bini. Mi ta kere ta bon pa nos duna informashon over di e ultimo stand van zaken di tokante di coronavirus. Manera ta konosí den kuminsamentu di desèmber na 2019 a identifiká e presensia di e coronavirus den un vershon modifiká na Wuhan den seafood market. For di e tempu ei e kantidat di mas o menos 49 hende detektá den desèmber a sigui oumentá te ku e último kandidat di awe ku a wòrdu konfirmá riba 622, di kual 611 ta den China i 11 ta pafó di China. E virus eigenlijk ku ta kous'é ta e coronavirus. E nòmber e tine dor ku ta un virus ku ta e tin forma di un bòl, anto riba dje e tin kandidat di spiña, anto e spiñanan e tin manera kabes di feneta riba dje ku ta forma un aspekto di corona. Tin den e kandidat di coronavirus bisa ku ta kousa malesa konosí. Tin mas o menos shete di nan ku ta mas konosí, bou di kual tin SARS i MERS-CoV, esei di último añanan ku a pasa i aña aki nos tin na foi 2019 nos tin e coronavirus 2019 nCoV, dus novel coronavirus. E ta kousa vooral aspekto di Símptomanan den e sistema respiratorio. E importante di dje ta ku e ta penetrá den e sistema respiratorio bai te abou na parti di e pulmon. Anto esei ta un aspekto importante ku ta huntu ku su forsa pa hasi hende malu ta splika e bisa e beeldnan hopi serio ku nos ta mira. Aki rato Dòkter Arias lo bai mas den e parti di e símptomanan i lokual nos ta topa awor aki kaminda e situashon ta, bo ta den e situashon ku den parti di mundu e promé kasonan a wòrdu detektá den e parti di Wuhan di China i te ainda tur e kasonan ku a wòrdu detektá sea tabata den Wuhan konektá na e seafood market òf ta hende ku a bishitá e parti di Wuhan anto ku sea a keda na China òf di e otro hendenan ku a sali pafó bai Korea, Estados Unidos, Singapore, Korea, etc. Ta ayera tabatin menshon den prensa di un kaso na Colombia ku por tabata posibel, pero esei a wòrdu deskartá ku no ta un kaso di di coronavirus. Bon, esei bo por splika esei dor ku ta trata ku hendenan ku a sali Wuhan, anto si bo tin un un bisa sèt di símtoma ku ta paresido na e malesa outomátikamente bo ta wòrdu tratá komo si fuera bo tin e malesa te ora detektá ku no ta e malesa ku tin. Ayera Organisashonnan Mundial a di Salud a konvoká un reunion di emergensia pa detektá si mester proklamá un emergensia di salubridat internashonal pasobra ora ei bo ta di mes un kandidat di regla bai trade in werking esei Nan a wanta kuné i pa falta di datos awe e reunion a sigui pero ainda nos no ta na altura di e solushon o resolushon ku a sali for di e reunion ei ainda. Dus esei nos ta pending pa tuma tuma nota di dje. I lokual bo bisa awor aki tin un par di aspekto deskonosí. Mi ta bisa tin hopi pániko a ontstá dor ku den prensa a surgi internashonal a surgi e palabra mysterious. Anto e mysterious virus, un otro palabra ku a surgi ta deadly virus den prensa internashonal. Anto esei natural ta kousa hopi preokupashon. I te awor aki lokual ta konosí te awor aki, pasobra e informashon ta kana manera ta bai, ku e tasa di mortalidat den kasonan ta mas o menos te entre 2 pa 3% di e kasonan. Esei na den e situashon di salubridat ku tin na Wuhan. Pasobra esei ta dependé e situashon di salubridat tambe ku bo tin. Fuera di China no tin ningun kaso di morto konosí den tur lokual ta konosí awor aki, lokual ta pafó di China semper ta un kaso i un kaso di hende ku tabata einan. I esei ta un kos. Tin algun aspekto ku te ainda no ta konosí. E aspekto di mas importante ku ta deskonosí ainda ta e mate, e intensidat ku e virus ta kontagioso. Pasobra e kaso ku tabatin na China, kaminda den un sistema di hospital un gran kantidat di kolaboradó a wòrdu infektá. Esei, bo tin ku tene kuenta kuné ku ora un hende ta malu, ora un hende tin vómito, tin ekskreshon di kurpa ta sali, kaminda bo ta traha den un estado kurpa habrí, dikon? Pasobra bo no sa kiko bo ta verwacht ainda, anto esei ta un kos ku por sosodé. Pero fuera di esei, e kon kontagioso e ta, esei no ta duidelijk ainda. Ta duidelijk sí ku e ta transmití di hende pa hende, esei ta duidelijk, pero kon kontagioso e ta, esei ta un kos ku te ainda lo mester sali na kla. Esei bo bisa e último estado awor aki di den e pais te ainda konosí no tabatin berichtgeving di transmishon dentro di e paisnan fuera di China. Na China sí tin transmishon ku bai di persona pa persona, pero bo tin ku tene kuenta ku ta poko poko segun e simannan ku ta bin por ta si tin mas kaso nan lo sali na kla. So te ainda e promé estimashon di e kontagioso, e periodo, sorry, di inkubashon ta ku ta tuma mas o menos 2 siman promé ku e síntomanan sali, pero e por resultá ku ta mas largu tambe. Un kos tambe ku no ta konosí ainda ta kuantu kaso por ta di hende por ta infektá, pero ku ta keda asintomátiko, dus ku nan no ta presentá asintomátiko. Por ehèmpel, den kaso di Zika, nos tabata sa ku 80% di persona ku keda infektá no ta duna ningun síntoma i no ta sigui plama tampoko, pero di kaso aki no ta konosí ainda. Simplemente ta muchu trempan den e proseso. Den nos region, eksepto di Estados Unidos, no tin otro kaso konosí. E kaso di Estados Unidos, manera bisa, ta un kaso importá for di China. Dus den nos region nos no tin kasonan konosí di lokual nos yama in-country transmission, dus transmishon di persona pa persona den un pais ainda i no tin otro kasonan konosí den nos region tampoko sino ta esun di Estados Unidos. Sí, masha danki, Dr. Kelly. Oké, mi ke toch even diskulpá i pasa palabra pa nos minister di Salubridat Públiko. No, m'a bin kompañá nos ekspertonan, komo ku m'a pisa nan pa nan duna un rueda di prensa, pero de raad nan di ta eigenlijk dat di ministerraad, dus mi mester ta seka, mi di oké, no, mi ta seka si tin un pregunta pa mi, mi ta kontestá, pero mi ta kere ta primariamente e informashon profeshonal ta nesesario. Sigur ku sí. Ok, danki, minister. Ok, nos ta pasando e palabra pa Dr. Arias. Bon, bon tardi. Manera Dr. Kelly bisa kaba, nos ta alerta, nos ta sigui tur e desaroyonan hopi serka di WHO, di CDC na Merka, di CARFA, di Karibe, tur profeshonal ta bezig ta sigui loke ta susediendo ei na China. I pa nos, naturalmente, nos ta puntra nos mes, ok, kiko e rísiko ta pa nos? Nos tin ku tene kuenta kuné, nos tin ku drenta pániko. E respuesta ta no. Nos tin ku ta alerta, nos tin ku sigui desaroyonan ei na Asia. Naturalmente tin hopi hopi avion, hopi hende ta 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 biaha entre e paisnan, pero awor aki aki na Kòrsou nos por ta trankil, nos tin ku sigui loke ta pasando, nos tin ku tene si na kuenta manera ta manera ta konta pa tur òf hopi infekshon viral, e e grip ku nos tur konosé, hopi di nos ta sintiendo a sinti den e lunanan ku a pasa aki e grip. Nos tin ku tene kuenta ku tin kosnan ku nos tin ku hasi pa nos kuida nos mes i nos famia. Entonces nan ta laba man, ora bo ta tosa, tosa den un papel ku bo ta tira afó. Ora bo ta kambia bruki di baby òf bo ta bezig ku despues di sali baño bo tin ku laba bo man bon. Ke men kosnan básiko di higiena. Si bo ta verzòrg un hende ku ta malu, verkoud, grip, kualke otro malesa, semper laba bo man. Laba man ke men awa ku habon. Si bo no tin awa ku habon, bo por usa e e alkohòl, e hand sanitizernan di alkohòl. Pero semper awa ku habon. Naturalmente nos tin hopi hende ta bia, hopi hende ta drenta, pero hopi di nos tambe ta bia bai. Nos tin un komunidat chines akinan ku kisas tambe ta bai bishita òf ke bai bishita nan nan famianan ayanan na China. Nos ta adviseer nan pa tene kuenta ku ora bo yega kisas tin hende ku ta malu pa bo purba di keda leu for nan pa bo no infektá. Tambe mesun mesun reglanan di higiena ta konta ayanan pa si bo bishitá òf otro hende tambe ku ta bai bishitá bai hasi kompras na China, wholesale, manera tin ora nos sa. Ora bo biaha, unda ku bo bai, bo a bin bek Kòrsou, si bo ta sinti bo malu, bo bai bo dòkter, kòrda bisa, m'a biaha, m'a bai tal kaminda. E dòkter e ora ei por tene kuenta kaminda bo a bai, kiko ta reina, kiko tin einan, anto e por yuda bo mas lié i e por protegé komunidat si ta nesesario. Ya, hopi bon. Danki, Dòkter Arias. Eri nos ta sigui awor ku e parti di pregunta. Lo bai tin dos rondo di pregunta kaminda kada persona di prensa ta haña espasio pa hasi dos pregunta durante kada rondo. Si dado kaso tin un pregunta aklaratorio, esei tambe ta posibel. Nos ta kuminsá na man robes. Promé pregunta, por fabor, señora Lito. Un pregunta ku mi tin ta kon nos ta prepará. Kiko ta e voorzorgsmaatregelen ku nos a tuma? So si mi wak riba un artíkulo òf den un artíkulo di nos.nl, nan a indiká ku na Hulanda, por ehèmpel, ya a papia ku e artsen, GGD tambe, tambe nan tin tèstnan kla na kual lo por toon aan e vírus. Dus kon nos ta, kon leu nos ta aki na Kòrsou pa ku e parti aki? Nos ta dos epidemiólogo, dòkter Gerstenbluth, m'a papia kuné ayera, e tin e alerta pa e dòkternan kla, esei ta bai saka pa e dòkternan. Bo a puntra tambe over e tèst. E tèst ta un tèst hopi spesífiko ku aki na Kòrsou nos no tin e kapasidat pa hasié, pero manera ta konta ku tur malesa ku akinan nos nos no tin e kapasidat pa hasié, nos tin un un komo sa konvenio ku RIVM di Hulanda. Nos por manda e muestranan pa nan i nan ta hasi tèst pa nos. Esei ta konta semper, no solamente ku e coronavirus, pero pa otro malesanan ku nos no tin e kapasidat akinan pa tèst. E ta bon pa agregá tambe por ta ku pa den kaso ku pashèntnan lo mester wòrdu isolá, CMC ta disponé di isolatiekamers ku ta segun e último reglanan i pa e tipo di pashèntnan aki e tipo di isolatiekamer ku bo tin mester ta isolatiekamer ku tin drukverschil. Dus di manera ku ora bo drenta den e isolatiekamer e druk for ora bo drenta bo tin un sluis kaminda bo ta laba man, bisti paña etcetera. E di dos ta ora bo pasa e sluis forbij pa bo drenta e kamber mes. Foor bo drenta e sluis, e preshon di hairu ta mas abou ku riba gang. Nifiká ku e sluis ta zuig hairu di riba gang. Ora bo pasa di e sluis bai den e kamber mes, ainda e preshon ta mas abou ainda. Kaminda bo ta haña e e preshon den e kamber tambe ta ta abou, e ta zuig hairu di manera ku bo no tin hairu kontaminá ku por sali pafó. Ta importante bo bisa ku e e tipo di kontaminashon ku tin òf di di transmishon ku bo tin den kaso di coronavirus Ta un transmision locual nos yama un druppelinfectie, dus e ta bay via druppel y material contamina. Dus e no ta keda drief den hairu manera sea sarampi of den caso di di sendepaga cu ta un aerosolinfectie. Esaki ta un druppelinfectie. Esey bo tin cu tene cuenta cune. Dus wat dat betreft tin e capacidad presente pa handle tambe. Ok, siguiente pregunta, señor Hart. Meneer Keli, er wordt een speciale persconferentie belegd over het coronavirus. Betekent dat dat we ons toch wel zorgen moeten maken? Zijn er kansen dat het hier nu naartoe komt en hoe groot is de kans? Nou, er is reden om een persconferentie te organiseren, omdat er heel veel zorgen in de maatschappij leven. Er gaan heel wat berichten rond over apps. Sommige berichten die niet kloppen, sommige berichten die wel kloppen. En er zijn een aantal paniekelementen, zeg maar, internationaal ontstaan. Dat is namelijk het mysterieuze virus en van de andere kant een dodelijke virus. En iedereen heeft in gedachten de periode van SARS en MERS-CoV. Dat zijn ziekten die best wel ernstig zijn geweest en die ook heel wat doden tot gevolg hebben gehad. En iedereen, ja, is hetzelfde soort virus geweest, waren ook coronavirussen geweest. Dus in die zin is er een, je zou zeggen, een gerechtvaardige reden tot zorg. De onbekendheid met een aantal factoren, dat maakt het ook dat het noodzakelijk is om toch die informatie ook te geven. Er is ook een andere reden om informatie te geven, namelijk van hoe beter mensen bekend zijn met datgene wat er speelt, hoe beter mensen zichzelf ook kunnen voorbereiden. En we hebben in tegenstelling, ja, zeg maar, in ieder geval deze keer onszelf voorgenomen dat wij in ieder geval een zodanig informatietraject zullen doorlopen dat er altijd zoveel mogelijk informatie beschikbaar zal zijn. Dus niet alleen internationaal, maar ook als het lokaal zou gebeuren. Het is belangrijk om ook aan te geven dat er op dit moment lokaal geen gevallen zijn. Ook dat is nieuws. Betekent niet dat er geen gevallen zouden kunnen komen. Dat betekent het niet, maar het is belangrijk ook dat mensen weten dat dat is. Dus dat is eigenlijk de reden om zo'n persconferentie te houden zonder aan te kunnen geven, ja, we hebben een eerste geval of we hebben een geval. Ja. Ja. Is er vanuit de inspectie contact geweest met Chinese autoriteiten of hier lokaal om erachter te komen hoeveel mensen naar Wuhan reizen of hier naartoe komen? Nee, niet direct. We hebben contact met een aantal organisaties. Wij zitten in het CARFA-netwerk. De inspectie volksgezondheid zit ook in dat netwerk en dan van daaruit wordt informatie verspreid. Van de andere kant zijn er ook een aantal updates die via de Pan American Health Organization worden uitgegeven. En daarnaast via internationale luchtvaartautoriteiten. Wij zitten dus ook in dat circuit dat wij dus die informatie ontvangen. Wat wij wel in de nabije toekomst zullen doen, maar dat is meer lokaal, is dat als wij met meer voorlichtingsmateriaal komen, dat wij ook een Chinese vertaling zullen uitgeven. En dat zullen wij natuurlijk met de lokale Chinese autoriteiten doen. Althans in die zin dus dat wij dat vaker hebben gehad, dat als wij materiaal in het Chinees vertalen, dat wij ook met de doelgroep in contact treden. Yes. Ok, siguiente pregunta, meneer Asset. Si, Dr. Arias a bisa ku dado kaso mester test, lo manda samples Hulanda pa einan averiguá si e persona tin òf no. Pero ki momento nos a disidí pa nos tin un par di test ni sikiera aki na Kòrsou? Paso, manera Dr. Keila bisa, mi ke nos no tin, pero nos por haña kasonan. Ja. E testnan ainda no ta commercially available, dus no ta testnan ku nan a desaroyá pa bende ku hopi laboratorio. Nan ta bezig si, maar mi a komprondé di berichtgeving di CARFA, ta bai tuma algun siman pa nan yega dje leu ei, ku ta yega un test ku por e laboratorionan tur por kumpra, òf tur e paisnan por pidi, i nan tambe por haña e testnan. Dus pa awor aki e ta algu hopi spesífiko, ku ta na institutonan grandi so nan tin nan eigenlijk available. Awor, kisas pa señor Kelly, mirando ku sierto pais a kuminsá test kaba na, no test, Screen. Screen na aeropuerto, na tur kos pa midi temperatura, ku sei nan. Mirando ku, laga bisa un hende ku bin un chines, por ta un otro, un hende lokal tambe, pero ku a Wuhan anto e bin Kòrsou, òf un otro lugá ku ta infektá. Un ta per se e ta bin bisa ku el a bin for di Wuhan òf so. Ki ta e momento ku nos kuminsá screen aki nan, por ta pasahero, a lo menos bin for di e área ei? Bon, e paisnan ku ta screen awor aki, tur ta screen riba propio inisiativa, pero tur ta screen tambe na analogia di kasonan ku nan a haña. Anto mayoria di nan tin vuelonan direkto tambe ku sea Wuhan òf un di e áreanan bisa direkto ku China. Nos ta vòlg hopi lokual Organisashon Salud di Mundial di Salud ta konsehá i nan ta konsehá te ku awor aki ku bo no tin un emergensia di preokupashon internashonal ku nan no ta konsehá pa hasi e screeningnan ei dor ku e esfuerso no ta kuadra ku e posibilidat ku bo ta haña, e probabilidat ku bo ta bai haña un kaso. Internashonal, organisashonnan internashonal di di luchtvaart tambe ta konsehá mesun kos, pero bo bisa e momentu lo por yega si si bo ta bai hasié pasobra bo no tin buelo direkto, pero bo tin buelonan si, bo tin hende si ku lo bo mester chèk En berdad, via di cua ruta nan a bay bini, si of no. Un dje momentunan bisa cu ta hopi importante cu henter mundo ta sinta warda ta e rondó di e fiestanan di fin di januari, locual e en todo caso e festividadnan a dor di China a wordo cancela, dus cu bo no tin e festividadnan grandi aclomeracion di hopi hende. Bo tin un lockdown awor aki na Wuhan, probablemente bo no ta exclui cu mas lockdown di areanan di China lo sigui. E momento esey si keda cu e ta un caso cu ta cu tur e casonan fuera di di China ta keda sea casonan isola ku tabata na China òf ku tin un plamamentu hopi limitá, ora ei bo por verwagt ku un tipo di medida asin'aki probablemente lo no bini. Pero dependé nos ta vòlg e situashon si kon e ta sigui desaroyá. Den awor aki bo bisa pa esaki nos ta den kontakto ku kadena di Carfa tambe i tambe internashonalmente einan tambe nos ta vòlg anto einan tin e konsenso Cu ainda bo no ta den e fase ey pa haci. De facto Carfa tambe ta reuni awe merdia pa wak kito e siguiente pasonan. Keme bo no ta excluye den futuro, pero hopi ta bay depende con contagioso e viro ta resulta di ta, anto con e patronchinan ta. Pero natural nos locual si nos ta haci ta cu nos ta bay Wak pa den e informashonnan ku ta bai sali ku tin informashonnan destiná pa e komunidat di bisa di hendenan relatá na China òf ku ta bai China pasobra nos ta di hendenan ku ta biaha na China nos tin un kòrda ku tin hopi komersiante di akinan tambe òf di otro orígen ku ta biaha bai China regularmente pa buska komer pa buska material pa kumpra i despues nan ta laga e materialnan bini via container. Men bo tin otro rutanan tambe ku nos tin ku tene kuenta kuné. Asina si nos yega den e proseso ku ta nesesario pa ta mas leu, anto mi ta kere den e kaso ei sigur ora ei Servisio di Salubridat lo mester pasa over pa e tipo di medidanan asina. Sí, Dòkter Arias kier a añadí algu? Mi kier a agregá e tèst ku manera puntra mi over dje ta tèst di sanger e ta. Ke men manera puntra mi ki tipo di tèst e ta òf kon si nos tene available. No, nos no tene available awor aki. Ta un tèst di sanger e ta ku nos ta nos por si ta nesesario ku bo ta bo tin e suspicion, bo tin e vermoeden ku tin un hende akinan infektá bo ta mand'el e ora ei Hulanda. Sí. Mi ta kere ta bon pa sí pa agregá e parti ku Akinan tambe dus ku manera menshoná e outoridatnan di aeropuerto, mi ke men di outoridatnan di aeropuerto akinan tambe i di luchtvaart tokante di e medidanan i nan tambe ta riba e mesun liña ku awor aki. Dus dor kon pasobra nan tambe tin nan richtlijnen pa ku tipo di situashon aki anto nan tampoko no ta den e estado di ku bo tin ku introdusí medida den e fase aki. Pero esei nos ta keda den kontakto ku nan tambe hopi estrecho. Ok, nos ta ban ku e di dos ronda, por favor. Mi tabata wonder, Dòkter Kaylee awor a indiká ku CMC tin e kambernan di isolashon. Kuantu persona por wòrdu opgenomen den e kambernan ei òf por bai den e kambernan ei? Ta sufisiente pa Kòrsou? Bo bisa si mester tin un kaso òf mas kaso na Kòrsou? Bon, e Kantidat di persona ku bo ta isolá pabia en prinsipio ta unu. Natural lo bo por pasa bai even den kaso pero en regel bo ta bai pa pa unu. Dado momento bo tin un kantidat natural ku den kasonan di emergensia bo por hasi Lokual ta un isolashon riba di kuater hende huntu, pero esei ta un otro tipo di kamber i bo bo uitrusting einan ta ménos ekipá riba esakinan. Bo tin ku tene kuenta ku bo bo kapasidat pa bo akapará tipo di kasonan asin'aki den kasonan hopi mas serio pa Kòrsou a lo máksimo. Pero rei bo ta papia di tur tipo di kapasidat ku bo skrap bij elkaar, isolatienan di kamers ku bo tin por ta un parti di intensive care etcetera, lo bo por yega mas o menos un dies diesinku, pero ya natural bo tin ku wak pa bo no yega dje leu ei. I si bo wak den pasado den kaso di influenza H1N1, nos ta papia di 2019, E tempu tabata un pandemia ku a manifestá su mes na Kòrsou tambe i ku den e tempu ei asina leu ku mi ta ekiboká ta dos òf ta tres atmishon so tabatin den e kaso. Pasobra un pashènt standaard ku coronavirus bo no ta atmitié na hospital pasobra kada bes bo atmití un pashènt asina pa hospital bo ta trese un riesgo den hospital tambe. Dus un pashènt asina aki te kaminda posibel bo ke tene isolá pero pafó. Te ora si su kondishon bira malu ku e no por keda kuidá pafó, anto rei bo ta bai atmitié. Dus bo ta purba si pa mantené sorte kasonan asina ei, pa kasi tur kaso infeksioso, mas tantu ku ta posibel for di un esfera hospitalario. Siguiente pregunta por fabor. Meneer Kely, kunt u iets zeggen over producten die uit China komen, hoe daarmee om wordt gegaan? Van producten die uit China komen. Kijk, wat zich op dit moment heeft afgespeeld, dat heeft zich afgespeeld in het zij dus vers materiaal of levende dieren. Het, er zijn internationaal geen restricties gelegd, behalve op een aantal dieren die uit China getransporteerd worden. Voor zover daarvan bekend, het is ons in ieder geval niet bekend dat die dieren vanuit China ook hier naartoe geïmporteerd worden. Dus, maar dat is iets wat we wel alert op zijn, omdat je ook daar via via constructies kunt hebben. China die kunnen gewoon Curaçao binnenkomen? Op dit moment nog wel, ja. Hartelijk dank. We gaan voor de volgende. Ok, Yuri, di e forma aki mi ta ripará ku no tin mas pregunta di parti di prensa. Mi ta di Yuri, nos a yega tambe Yuri na e final di nos konferensha di prensa. Un bia mas den direkshon di mesa, mi no sa si tin un último palabra ku ke kompartí. Sí, minister. Ami no, ta un gran kantidat di yamada nos ta haña di korant, radio, etcetera, ku nos a bisa lo ta bon pa tin un rueda di prensa, pero mi ta kere ku e informashon ta sufisiente kla i si tin algu lo mi bisa tuma libremente kontakto ku señor Kely òf señora Arias, dòkter Gerster bo tambe por, i pa laga nos bisa struktura mas grandi señor Fer. Dus Un tin mester yama mi prome pa bai pa profesional direct. Danki Minister Suzy Camelia Römer. Danki tambe na Dòkter Kely i Dòkter Arias. Mi kier a yama tur hende presente tambe masha danki pa boso presencia i.